Istrinya mati. Berarti Paduka Raja sedang dalam keadaan berbahagia. Kok berbahagia? Eh, berbahaya maksudnya. Ratu, lelenya mati. Udah tadi mati. Ini kita lagi panik nih. Udah, sekarang bawa bawa Meme keluar. Ayo Meme. Aduh. Apa sih, Bang? Mi, sakit banget gigi abang, Mi. Lah, Abang kenapa sih sampai bisa sakit gigi begitu? Kemarin habis makan rendang, nyelip. Berarti Bang nyelip. Iya, nggak pakai tusuk gigi, pakai linggis. Tadi yang bengkak yang mana? Ini. Ini kok juga bengkak? Kok ditepok begitu? Hah? Nih, ayo. Tuh. Tuh, nih. Pak, dokter ya? Boleh kalau gitu? Boleh apa? Bapak, maksud saya nanya pasrah banget. Eh, tuh untung kan kita datangnya cepet mau pulang tuh dokternya. Iya nih. Siapa yang sakit? Ini, Pak. Siapa yang sakit? Ini, Pak. Saya, Pak. Oh, kamu yang sakit ya? Coba saya cek dulu ya. Yang ini. Yang ini. Yang sakit lakinya. Oh iya. Kenapa iya. bininya? Ayo coba coba boleh duduk dulu, boleh Duduk ya, Pak? Iya, duduk duduk duduk. Ini bener nih kayaknya. Iya deh. Pak. Iyalah. Giginya sakit ya? Eh, Iya. gigi sakit. Giginya yang taring apa yang geraham? Yang geraham, Pak, tuh. Oh, geraham yang atas apa yang bawah? Yang atas, Pak. Oh, kalau gitu saya cabut yang bawah ya. Ikannya sakit yang atas, nggak boleh bawah. Yang atas susah, mendingan yang bawah. Ya. Tenang, tenang, tenang. Kebetulan nih, wah untung saya datangnya tepat waktu. Boleh dibantu? Boleh, Pak? Boleh. Iya nih. Ini demi keamanan, jadi harus di... Ini, Bang. Gua kasih tahu Bang, ini Kenapa? aman kayak dokter-dokter biasanya ya kan? Iya, Ini cek Bang. dulu. Iya, Pak, iya, Pak. Kayak di Sandra ya. Enggak. Dulu Coba dong, saya cek Bang. dulu, coba. Coba saya cek dulu. Eh, ngapain pakai? Kenapa sih? Kok pakai mantil? Lo mau mantik paku? Kan mau cabut gigi. Udah lu diem aja, Bang. Ini udah Coba bagus daripada Coba dikit. Nah, dikit. Wah, kebetulan lagi ada promo. Oh, Cabut bagus. satu gratis dua. Jangan dong, Pak. Wah, kalau dibuka mulutnya agak sakit ya? Pantesan sakit. Kenapa, Pak? Dalam ada yang dangdutan. Coba ya, Pak. Itu, Pak. Iya dong. Ini saya pengen ngetes gigi sama kuping ada hubungannya Iyalah. soalnya ya. Udah dipakai. Sarap ya, Pak, Iya, langsung ya, Pak. Coba, coba. Aduh. Dibikin tenang dulu, suaminya dibikin tenang dulu. Gue jorokin lo ke jurang lo. Gigi mana yang tadi yang sakit? Yang kanan. Ini tuh dokternya tuh, liatin dah. Dok, sembunyi saya. Wah! Sini! Sini! Eh, Pak, kasih tahu deh laki saya tuh. Ini maksudnya gini, saya pakai kapas itu kan buat nambel gigi yang bolong. Gimana Tangannya sih? di gigi saya. Oh iya iya iya. Kenapa di hidung kayak almarhum dong? Iya. Ya udah duduk. Tangannya di mana? Oh, iya bener bolong banget nih. Eh, Pak. Tapi udah berapa lama, Pak, kerja di ginian? 5 tahun alhamdulillah. Eh, Pak, 5 tahun tuh kayaknya kurang deh, Pak, kalau buat jadi dokter, Pak. Ya itu kan masa pelatihannya, tapi saya Iya. trainingnya juga sempat 7 tahun. Pak, waktu itu. biasanya... Gua gebukin lo! Gua nggak mau lo! Jangan lo! Nggak gitu. Lah, lu cuma nanya! Bang, kalau dia jadi dokter gigi hewan gimana lu? Bodoh amat, nanya mulu, gua nggak mulu tadi. Kayak ember gua nggak mulu. Nggak mulu. Emang kayak gitu ya, Pak? Kalau lagi sakit gigi tuh ke urat saraf Iya, parah. bawaannya ngomong Kena. nganga lagi, nganga lagi. Iya, Pak. Kalau pengen ngajak ngomong, bilang dong. Masih mau ngomong nggak? Enggak, masih mau ya? enggak, masih. Kalau mau ngomong saya tutup dulu nih, ya. Tadi mau nanya-nanya masalah apa? Masalah apa? Pak, Pak, belum selesai, Pak. Belum selesai, Pak. Kalau Gimana gitu- mau sembuh sih, Pak? Yaudah. Tuh emang. Ya udah, Pak, ya udah. Tadi jadi setan. Sekarang dimasukin. Ya udah, ya udah. Lah, itu lu bisa ngomong. Ya udah. ya. Sakit juga lah. Saya cabut, saya cabut ya, saya cabut, saya cabut. Ya, cabut ya. Eh, Pak, nyari apa nih? Aye tadi nyari stetoskop aye sama baju dokter aye. Bapak pasien juga, kok di dalam sih? Ya saya dokter. Hah? Eh, apaan sih dia ya? Ah, ngaku-ngaku lo Yang benar nih, nih. dokter nih yang benar. Nih, Di saya dalam. dicabut tadi, gigi saya dicabut keluar singkong. Emang gigi lu tanaman? Iya. Mana dokternya? Ini dokter itu. Ini dokternya. Tuh. Dokter. Ih, dia bagus ya, banget. udah selesai kan ya pokoknya. Iya. Oh. Ini kan baju aye. Lihat tuh, dipakainya ketat banget kayak persaingan nih. Wah, sebenarnya lu siapa? Dokter! Dokter dari mana? Udah ngaku aja deh. Saya bakal ngaku siapa saya sebenarnya. Tapi ada satu syaratnya. Apaan? Apa? Tonton dulu Lenong Legenda. Tuan, sepertinya kita harus istirahat dulu, Tuan. Kalau begitu kita makan. Jadi kayak piknik kita begini. Ini burger dari mananya nih? Ini mah gorengan. Perasaan tadi di ordernya nggak gitu, Tuan. Oh, cuman gorengan. Awas Tuan Gajah, tahan gorengan, agak kalajengking raksasa. Seumur hidup saya, Tuan, saya nggak pernah ngeliat kalajengking segede ini, Tuan. Awas, Tuan. Oh, aduh. Kok dia mengincar apa yang aku pegang? Seharusnya ini menyelamatkanku, bukan malah membahayakanku. Kok malah tiduran sih? Saya kan jatuh karena nolong raja. Kau masih sanggup? Sepertinya saya tidak sanggup untuk melanjutkan perjalanan ini, Raja. Ya udah, kalian berdua balik saja ke istana. Tapi Raja bagaimana? Saya bisa jaga diri. Baiklah, Raja. Ini saya bawa. Kejam banget kayak matiri. Sana pergi. Bentar aja. Ini obor buat Raja. Harus dia mulai gelap. Udah, terima kasih. Permaisuri, lilin telah saya nyalakan. Apabila lilin tersebut bergoyang atau mati, berarti keadaan Paduka Raja sedang dalam bahaya. Kenapa nih? Kita takut! Lilinnya mati. Berarti Paduka Raja sedang dalam keadaan berbahagia. Berbahagia? Berbahaya maksudnya. Ratu, lilinnya mati. Udah tadi mati. Ini kita lagi panik nih. Udah, sekarang bawa Meme keluar. Ayo Meme. Tabib! Ini semua gara-gara kamu. Kenapa pakai segala nyuruh raja ke dalam hutan yang sangat kejam itu, ha? Emang gak ada obat lain apa? Tidak ada, Permaisuri. Obat itu hanya di dalam gua, di hutan belantara. Emang kagak bisa dibeli di apotek gitu, ha? Nggak bisa. Jamu-jamuan gitu, beras kencur, temulawak. Apa lagi nggak bisa. Jangan yang aneh-aneh begitu. Gimana nih? Ini baru bermula. Mau ngapain lo? Enggak. Ngomongin obat baru? Enggak. Capek banget kalau begini caranya nih. Tapi apapun tantangannya, aku harus tetap bisa berjuang supaya anakku bisa sembuh. Aku harus menemukan bunga itu. Tapi, sudahlah. Hah, ular! Umpetin gorengan ini. Siapa nih orang? Aku peri yang diutus untuk menolongmu. Ular, jangan kau ganggu langkah orang ini. Dia memiliki misi yang baik. Dia orang yang baik dan jujur. Biarkan dia lewat. Diusir begitu ularnya. Jinak banget ularnya. Udah, aku harus melanjutkan perjalanan. Semangat ya. Semoga anakku bisa lekas sembuh. Udah, nih aku titip. Apaan nih? Bentar, bagi satu buat di jalan. Lumayan juga nih gorengan. Pakai kopi, enak kali ya. Aduh, gimana ya keadaan? Dia di sana nggak pulang-pulang. Permaisuri, sebaiknya Anda beristirahat sejenak. Soalnya kalau Anda kecapean, nanti atip. Sokrat ya. Pergi jemput. Gue berdiri di sini dengan gagah untuk menunggu suami gue pulang. Wow, amazing. Ah, sungguh bahagia sekali Tuan Raja mempunyai istri yang sangat setia seperti Permaisuri. Andai saja saya mempunyai istri seperti Permaisuri. Udah cantik, seksi, eksotik, gotik, berisik. Iya, itu yang belum.